Legazpi City, 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Membro sa KBP, kapisara ng mga broadcaster ng Pilipinas, Philippine Standard Time, 3 minutos lampas alas 6. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Uya na ang Tingog nin Barangay. Programang mahatod kan mga napapano na isyu kan aldaw. Bahayag kan mga taong nasa likod kan mga pareta. Diskusyon kan mga isyu katabang ang mga opinyon kan barangay. Tingog nin Barangay sa DWRL Raja Sense as in 88.3 1FM. Si Alvin Liobit sa Tingog nin Barangay. 1, 2, 3, let's go! DJ Torrance on the mix. Burning all your eyes. You look at me, babe, I wanna catch on fire. Buried in my soul, the California gold. Found the light in me that I couldn't hide. So I want you to put the words. Every time we say goodbye, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. Alright, marahina pagkaaga po sa Sendo ka boss. Welcome na digdi sa programa. Ini po ang programang Tingog din Barangay Morning Edition. Aldaw kita ko dyan in the Lunes, February 10, 2025. 1FM 88.3 sa Birikang Kansendong mga radyo. Sa pangaran ni dating konsihal Diego Obido, sa pangaran ni RSM Coro Obido, Lado Technical Darwin Obido. Ako po ang sendong lingkod, amigo sa radyo, minabuil tadigdi sa programa, Alwin Liobit, Alwin Basida Liobit. Sundo kita nga alas 8 ngunyan pagkaaga sa mga drivers na nakantabay ngunyan na pagkaaga. Good morning po. Sa may mga birthdays ngunyan, maligayang happy birthday na sa Sendo Gabos. Duman sa may mga kamatian ngunyan, get well soon. Asin po tabi sa mga nakaantabay ngunyan na pagkaaga. Ano man po ang sendong pinagkakasibutan, kunya na pagkaagang ininin Lunes, kami naglalaom na nasa marhay kamong kamugtakan sa mga oras na ini. Kadainin pinagmamati na anuman na katibaadan sa sendong mga hawak. Bentras po nakantabay digdi sa 1FM 88.3. 1 lang yan. Simulcast over DWRL Radio Pilipino Legazpi. Alright, diro-diretso na kita digdi sa satuyang programa. Ano po ang satuyang pag-urulayan ngunya na pagkaaga?
Alright, maliputon. Na dumog ako grabe so uran ka subago. Tuman sa muya. Biyo ako nagka-relate. Biyo kita nagka-relate kan uran na grabe. Umilog pa sumakusugo na uran. Parang bagyo eh. Saka matapig asikaso ko so sa kuyang aki kasubagong aga. Asikaso ko so aki ko sa bagong aga kaya na medyo na kurokan ako. Tapos buminagsak pa sumakusugo na uran. Kaya baga kita nagka-relate digdingon yan. Pero dahil man ako na dito sa programa. So kwan lang. So oras ko na supposed to be dapat yaon ako digdi. Dakol pa akong gibuhon. Pero pag kaaga dakol ka kapag bigigibo forber ka magprograma. Nabawasan. Nabawasan. Ege. So duro-diretso na kita digdi. Duro-diretso na kita digdi po tabi. Hindi na pagkaaga. Ano ini? Rainfall warning. Pag-asa Southern Luzon. Oniha as of 4 AM today, February 10, 2025. Yellow warning, Northern Samar, Sorsogon, Albay, Masbate, Camsur, and Catanduanes. Associated hazard possible flooding in low-lying areas in the river channels. Meanwhile, moderate to occasionally heavy rains affecting Camarines Norte, Bensons Dait, San Vicente, Talisay, Basod, Mercedes, San Lorenzo Ruiz, in Labo, which persists within 2 to 3 hours and may affect nearby areas. The public in the disaster risk reduction and management offices concerned are advised to monitor the weather condition and watch for next warning. Kanya na pagkaaga po. Pero dahil naman, nagluya-luya naman digdi. So, pag-abot digdi sa sentro kan talaga, maluya-luya man suran. Dahil na nga ninkuan. Kaya lang, so, grabe suuran, duman sa may samo. Duman sa may samo. Aranin na yan sa may, aranin na yan po tabi sa, boundary kan Sorsogon and sarong barangay na sana from barangay may tapos susunod Daraga pa, Albay pa, tapos boundary na kan Sorsogon. Duman sumakusugon suran. Dahil mo makakuan, maski naka-raincoat ka, ako duwa-duwa na sa raincoat, pero dinumog pa rin ako. Di bali ha? Tapos may gale warning man. Kung pala nini, nagkaribukan, break up ni Adipayo tapos si Andy Aikin man pero bako yan ang pagrulayan ta ha. May pagrulayan kita ngunyan po tabi regarding digdi sa digdi po tabi sa budget kan Pilipinas ta may kakrasuhan po tabi ngunyan. May kakrasuhan ngunyan po digdi sa kuha na ini. May kakasuhan ngunyan. May problema kasi kita ngunyan ta. Sabi ko sendo po, yun ba gampig sasabi ta na hindi ba ka po tabi ang pigsasabi ta na an issue po tabi ngunyan is 1 hour ago ini. Alat nga na hata ikwantang na sudaraga. Due to continuous rainfall, face-to-face classes in all levels, both public and private schools in municipality of Daraga Albay are suspended today, February 10, until lifted. Sa Legazpi garo iyo man, Legazpi, iyo man po. Kaya lang, may mga estudyante na may mga duty, lalo na yung nursing, daining panin suspension. O saka, dahil naman kayo doon, dahil man sila suspender pa.
suspender pangayakaan. Di bale? Di bale. Anyway, so aram nindo may problema talaga po si dating House Speaker Pantaleon Alvarez, pero bistado talaga po tabi ini na kaapil kan mga Duterte. Pero tama naman yung sinasabi. Pigahanap niya po, iyo po so inaapod na ano ba yon? Enrolled bill kan Kamara de Representantes duman sa Kamara. Day da po pigluluwas. Kan pinapirmahan po tabi sa presidente iguana. Kaya pigahanap ko niyan kakasuhan po tabi ini may mga multi-sectoral group kakasuhan po tabi. Ang kakasuhan digdi nag-press conference ni po tabi kan Biyernes. Abang nabanggi ating Sabado na. Kakasuhan po tabi kang grupo ni Da Alvarez tapos iba pang mga kongresista. Ang inot digdi si Martin Romualdez, House Speaker, si Majority Leader Manix Dalipi sa kan Mindanao, tapos po tabi kasabay man digdi si dating Appropriation Chairman Saldico o tasinda baga po so prepare kan 2025 bill para digdi sa budget. Tan sabi isiningit na po tabi just imagine 241 billion pesos. 241 billion pesos ang sinasabi na isiningit illegal tabi duman sa General Appropriations Act. Ang mga kaso po tabi siring kaini an enot an estado igwa po tabi nin obligasyon na pasiguruhon na igwanin budget and health services. Siniro baga kayo sa PhilHealth, number 1 niya na kaso. Bako administrative kundi po tabi criminal case. Ani sa saangat po tabi digdi sa mga tawong ini. Dapat daw magkapiririso ang mga ini for falsification. Dapat na magkapiririso ang mga ini dahil landa po tabi sa falsification. Pandua, dapat ang edukasyon, sektor kan edukasyon, mas halangkaw ang budget kisa po tabi sa ang pinakalangkaw na dapat mako ang budget, Department of Education. So duman sa pinirmahan kang presidente, tinapyas nga ni po tabi, suppose dapat magaat so inot na proposal, alangkaw talaga sa budget kan DPWH. Nakamali sa so presidente, tinapyas po tabi nin 60 plus bilyon. Kaya naglangkaw na po tabi so budget kan DepEd kisa duman sa DPWH. Kaya lang, ang sabi duman sa inaprobara na budget, may 241 billion na nakalusot. So therefore, mas halangkaw man giraray so budget sa infrastructure. Iyan po ang issue na inida po tabi, day man pwedeng makonsider bilang administrative case, kundi po tabi ini konsiderar na criminal case. Takon mapatunayan na sala talaga so enrolled bill, duman po tabi sa ipinadara sa Palasyo Malacañang sa Kanbay Cameral, may problema tabi talaga si Speaker Romualdez digdi. Nagganggalas na po tabi sinda, kunata si Speaker Romualdez, day pahihali. Iyo, ang kasarabay digdi po, si Congressman Saldico kanako Bicol day man siya makakalusot, do sabihon ta po tabi na hinali na siya sa Appropriations Committee, pero
tabi, daiman siya makakalusot duman sa paninimbagan because siya pa po ang chairman kan Committee on Appropriations during the time na yung budget kan 2025, siya po ang chairman ka na sabi ng komite. Yan. Dahil man siya pwedeng makalusot duman sa paninimbagan kung igwa man ininin problema. Dahil mo naman magigibuan ng remedyo malik na naman girari yan. Ay nga kami pigtatawanan dahil nga pigluluwas o enroll bill. Aram nindo po, asiring kayan, magabat po tabi ining akusasyon na kung saan ang pinaglulustay po tabi kan kung totoo ini ang pinaglulustay po tabi kan mga kongresista kan pirang mga kongresista po tabi dyan sa Kamara de Representantes buwis po tabi ni Juan de la Cruz kwarta niya to ini daw po tabi ang rason kung nasa Korte Suprema na ini daw po tabi ang rason kung inidali po so impeachment complaint kontra kay BP Sara Duterte. Kumbaga, idinivert po tabi, aram ninda talaga na sa totoo lang, kung ilingon tayong timing kan impeachment complaint, arayo na sa katotohanan. Because, aram nindang ma-break susisyon eh. Arayo na sa katotohanan, ang ginibod po, inidali so impeachment complaint tangani na ma-divert so issue duman sa tunay na problema sa budget. Sa bagay, kung iningon ta po tabi, sabiyon tang 125 million yung nakuha po tabi kang Vice Presidente duman sa iyang intelligence fund. Kung sa porsyento nga ni sa 30% sa 241 billion, bariya pa sa 125 million, Darwin. Bariya yan. Okay, abaga iyon ang sinasabi ko na kayto po tabi na siyempre mangalas ka kung tagulpihunon ang pira. Kung siya nagpaparakuro aning kwarta, ang kwarta sa enda po tabi is kawatan na lang. Sabi ko, maluwas dyan ang totoo. Iyo man ang gadeng, ganit po tabi nagduwang taon. Ay nagduwang taon man. Nabuking na. Na ito palan po tabi, ito palan po, ginugulpi sa infrastructure. Inida po ang DPWH, yun na po ang maski ano ang mangyari, sabiyon ta po tabi, si Secretary Bonoan kan DPWH. So naman siya magigidibo. Dahil man siya po kung ang administrasyon po, o yan mga kongresista, magpararking din pondo dyan sa DPWH. Ura man sindang magigidibo, dahil man sinda po tabi, dyan pwedeng tapagabot digdi sa project, tauhan man sa nasinda. And remember po na pag nagbibiding nga ni kang project, aram na kung sisiyang papaganahon. Dahil na, nagkakaigon lang dyan po tabi din, alin po asang pulong kontraktor, aram kung sisiyang papaganahon dyan, ay kikungayaan, bengayakaan. Nagarlansiyan baga po tabi, aram din dayan. Sa sendang mga sadiri po na unbidding kan mga project, relansihan man sana. And then sabiyon ta na di ka madadali sa legal because inahanapan na po tabi nin luho unlegal kan mga mga ekspertong pagabot sa corruption, pero sa opinion kan tao, aram kan tao kung ano ang nangyayari. Aram kan tao kung ano ang nangyayari po tabi, kaya ngon may diferensya. Ako sa totoo lang, naogma ako digdi po tabi, mas naogma ako po tabi digdi sa nangyayaring na may impeachment. Sa bagay, ang impeachment po, pagkakataon man kay bako po tabi negative para duman sa Vice Presidente, kundi mas natawanan siya nin pagkakataon
ngani nasimbagon po so aligasyon. O pagabot naman sa kuan, pwede na ba ganyang sabiyo na sisingayaan kuan diyan, sisingayaan ano yan? Sisingayaan nagkaagkaan. O, pwede niyang sabihon po eh. Pwede niyang sabihon po na itong si Mary Grace Piatos, sisay ito. Saro lang yan eh. Pag tuminaram si BP Sara Duterte, si Mary Grace Piatos ay si ula na so kinaban. Siya nagtukdo sa kung sain kukwao ng kwarta. Ula la so kinaban. Magiging hero pa po tabi so vice presidente. Magiging hero pa yan so vice presidente diyan. Pag nagkataon. Itinuro niya kung si Mary Grace Piatos. Dibaga? Actually, siring talabi kaya de. Iya po yan ang mangyayari. Yan po ang mangyayari talaga. Kaya nga ni, sabi ko sa indo, may kwan ini, igwa po ninda problema ini. Di ba? Dakula po ang magiging problema kayo ni pagabot kan oras because magkakabukuhan. Magkakabukuhan po tabi sa isyong ini. Sa bagay, mas maray nang magkabukingan eh. Mas maray na po tabing magkabukingan, tangani na ano yan? Magluwas na kun ano ang totoo. Di ba? Lumuwas po tabi, ano ang totoo. Tantawo naghahapot eh. Question mark magagabos po tabi ngon yan. Kung si siya nagtataram ki totoo, si siya po tabi ang nag-uutik, si siya sana siring kan mangyari ano? Siring po tabi kaya mangyari dapat. Ngani na kuwang kita. Sige. Anyway, wana kita ni 26 minutos lampas an alas 6. Mga idol, ramdam nyo ba ang epekto ng araw at polusyon? Yung kahit anong gawin mo, parang nawawala ang kinis at puti ng balat. Ang hirap, 'di ba? Ako rin dati. Ang hirap i-maintain ang kutis na fresh looking kapag araw-araw kang exposed sa usok at talikabok. Buti na lang, may bagong White Rose Papaya. May double whitening ng papaya extracts at vitamin B3. Clinically proven magpaputi in as early as 7 days with regular use. Papaya puti, papaya fast. Available ito sa mga grocery stores at supermarkets nationwide. Bili na ng White Rose Papaya. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Goodbye to me, Mancha. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Mancha. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya. White Rose Papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom,
Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, White Rose Papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm Fabcon. Bangong pumakabloom. Tanggal amoy kulob sa bango ng Charm. Charm Fabcon with Bloom Fresh technology. Kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Smart to you. Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Membro sa KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, 32 lampas po ang alas 6. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Goodbye to me, Mancha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. Bright bar blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Mancha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya. White Rose Papaya. Yeah, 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 yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White Rose Papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White Rose Papaya. Yeah, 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 yeah.
Papaya puti, papaya fast. White rose papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm Fabcon. Bangong kumakabloom. Tanggal amoy kulob sa bango ng Charm. Charm Babcon with Bloom Fresh technology. Kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pating virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing. Para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Ang ngalan niya, kakambal na ang pagsilbi, probado na. Pagdamay niya sa mga pobre, pagtabang niya, kita kireda ang masasabi. Ray Braga is tunay ang progreso. Ray Braga is... 1, 2, 3, let's go! Alright, balik ako digdi sa programa po. Igwa na kita nin 37 minutos po makalampas an alas 6 nin pagkaaga. Digdi po sa programa. Anyway, so sabi ko sendo po, medyo suspended na klase ano? Suspended. Suspended na po. So face to face ha. Pero so duty at may mga duty sa mga medical courses sa iba, dahil man pig suspend sa bagay sa kwan man sana pwede ayo anyway po tabi diretso na kita dito. So, an issue digdingon yan. Kung pwede man ibalik giraray so budget, na ngani na makalusot ining mga lapakan na ini. Grabe talaga, sa totoo lang. Grabing pandaraya ini sa mga taxpayer, ining ginibo po tabi kan, ginibo po tabi kan Kongreso,
kung talagang totoo ini na dakulon sa blank items. Yugon mo yan, 241 billion. 241 billion. Bako yang karaw-karaw, dapat po tabi digdi, may makulong talaga digdi. Dapat na igwa po tabi nin makulong na kongresista digdi. Ginibong ginibong palabigasan. Ginibong palabigasan po. So taxpayers money. Grabe ini. Sabi ko sa Indo po, kawawa kita ng mga Pilipino. Kaya ang niya na election po, election ko niya na 2025 sa Mayo 12. Ako naglalaon po na magiging kuha na kita, mga matatali na kitang mga botante. Naglalaon po ako na matali na kitang mga botante sa pagpili po kan mga leader. Sana day na kita magpili kan mga maabasman. Pili untaman so mga kuana, so mga marayrahay naman ng mga leader. Dahil na kan mga nailingtan na kung sisi so mga maabason. Dahil ako mataram-taram na nindoan. Dahil na kita magkuangkaan, maabason eh. So ibang mga kaapil, okay lang yan. Dahil mangki problema, tabako man sinda. Tugang, wag na. Tayo yan, naturuan naan. Ay nakaan. Basi. Marayusi po. Pasalamat kita na siring kay ni an nangyari na nabuking tulos sa laog nin tulong almost 3 years. Nabuking tulos. Yugon mo an kun magpadagos yan sundo sa 2028 sa panahon ni BBM. Nako. Ang mga pira kayan, trilyon na. Bako naman bilyonis eh. Trilyon na. So utang ta, pira kita po tabi, ang kada Pilipino, kita pira nasa 115 million kita, 20 million. Ang kada Pilipino po, susog sa pag-aadal, igwa na kita darwinin utang na 168,000. Kita gabos. But day taman nyo napakinabangan. Utang ta iyan. Sunamundag pa sana, may utang ng 168 million. Dito yan napakinabangan. Pero sinisingil kita kaan na utang na yan na 168 million. Mataram ka mo na, masingilon ako. Dahil na ako nag-utang. Dahil man ako singilon kang gobyernong utang na 168 million. Igwa po. Sa paagi kan man lain-lain na mga buwis. Nakakaltason sa satuya, yan po yan sisingilon. Taday man pwedeng di ka magbayad dumanta, ang budget deficit, tadakulao na. O ngunyan nga sa panahon ni BBM, tulong taon sana, dahil pa rin tulong taon, ano? Ang deficit po tabi niya to. So sa kwan sana, trillion, 1 point something trillion yung depisita. Sa panahon ni BBM sana yan, kasi grabe so harabasa na nangyari. Ang priority ninda po tabi, so infrastructure, tadyan talaga ang gulping pirak. Mga farm to market roads, flood control projects. Sipon mo, day na mabugtakan, kung ano na sana, subulod na ura manin kamugtakan, ura man mga tao. Biba nga ito, gibuhanin tinampo. Biba nga ito, gibuhanin tinampo, ngani na itong pondo, magastos sana. Pag ang pondo nagastos, solve na. Iyon na yan ang
Sinasabi ko sa indo. Siba na baga? Ha? Siba na baga? Puro pagdidinsiyaan na sa isip kay ni na mga honorable tang congressman. Tas sinda number one target tigdi because sinda po sa inda po tabi nagahali kung piraan pang gastos ta digdi. Sinda baga po tabi nagahali yan. Di ba? So sa paagi po kay ni sa paagi po tabi kay ni siguro po tabi sa tuya na mga kababayan sa tuya na mga kababayan makakaukod naman kita. Bako na tamiding tinawanan kamunin gulpiho na kwarta. Iyon na po ang iboboto nindo. Ilinggo nindo kung sisiyang pigboboto nindo. Aram nindo, sa totoo lang ako para sa kuya mas favorable ako duman sa sabi ko nga ni Sendo so tunay na politician. So tunay na politician kasi may politiko man na yaon diyan, iyon na po tabi ang ikikinabuhay niya na sa pagiging politician. Rauton po tabi niya ang sa iyang pangaran. O ang pag-iisip kiyan po tabi so interest kan publiko tapos so interest niya. Pero kung negosyante, mga kontraktor, negosyante, alangan man na isipon kang unakaan. Isipon kang unakaan. Porber ka kan isipon, saya na muna. Di ba? Saya na muna. Di ka man isipon ka ni. Yun yan ang makulog na katotohanan duman sa mga negosyanting kuan, mga negosyante po tabi na politician, mas iniinot ninda so kapakanan kan sa indang negosyo kisa po tabi duman sa kapakanan nyato na mga pobre. Diba? Ibaga, mataram sa botante, ngunyan, boton na nita, ngunyan man sa nangyan tabla nang yata, tinawan akong gismil. Ngunyan, pasirguruhan ngunyan Sipon mo yan, an kada, alimbawa ako botante Darwin, tatawan akong lista, head of the family. Alwin Liobit, head of the family. Sisay subotante. Tapos, duman sa pipirmahan mo, Darwin, may cellphone number. Siyempre po, aapo na niyan. Ano ngayon, na-receive na mo sa kwarta ni Mayor? Na-receive mo sa kwarta ni Kong, ni Gob? Yan ang laban. Pero sabi ko sa indo po, okay lang yan na pumirma ka mo na siringkan. Taday man ka mo kaya, hindi man ka mo pwedeng kasuhan kaan kung di ka mo magboto. Kaya baga sabi ko sa indo, ako sa ngunya na mga panahon na ini, sundo sa eleksyon, gagamiton ko po ang programang ini, tangani na ma-educate ka mo. Na, bako po, alimbawa, tinawaran ka mo ng kwarta, di ka mo matakot na tinawaran ka mo ng kwarta. Kung sisay po so gusto nindong kandidato, na sa paghuna nindo makakatabang sa sendo po tabi. Iyon iboto nindo. Alimbawa, tinawaran kaning kwarta ni Alwin Liobit, kandidato na congressman. Ang kursurada mo so sa ibong. Tinawaran ka man. Maski dakula so tinao ko, duman ka mo bumoto sa kwarta. Iyan ang maray. Pumili ka mo nin matanos na leader. Nata, day ka mo matakot na tinawan ngayon ako, baka ngayon makulong ako. Day po, kung makukulong ka, mas inot sindang makukulong. Ta sinda po, pag inako nindang hali yan sa inda, pwede mong kasuhan yan sa Comelec. Disqualification yan. Na nag-vote buying. Bawal. Pandua, day ka man po mahihiling kung ibinoto mo siya o dai. Nata, mapot ka mo nata. Kasi, sekreto po ang balota. Maski nga na antitser, antitser na yaon dyan sa polling precinct, pag nagboboto ka mo. Day manindo yan, day yan po tabi pwedeng ipasirip nindo kung siyang binoto nindo. Pagkatapos kan eleksyon, pag nabilang na yan po tabi, kan vote counting machine, ang gabos na balotang iyan, ang gabos na balotang iyan po, nakasaray na yan po sa mga ballot boxes.
dayan pwedeng hiroon. Apoy rakon may order ang korte na hiroon yan, bibilangon, pero dahil man po tabi pwede na aramon kung sisay ang binoto mo. Bawal yan. Bibilangon kung yung kaso may mga question duman sa resulta. Pero kung dahil man, nakasaray na yan duman, o paano ka man mahihiling ka ang kung nagboto ka sa iyo dahil? Dahil ka man po mahihiling. At kung dahil tayo nagibuhon, ining kuha na ini, dahil ni matutunong. Makasupog eh. May mga nagluwas baga na ang Bicol, digding sa Bicol, pag kandidato ka, tawan mo sa nangyayang kwartan mga Bicolano, ayos na. Gana ka na ngayon, ibubuto ka. Makanuson bagay yan na gustong sabihon, mga pandok pira kita. Dahil kita nakaboto na ako. Baguntan sistema. Kung in kaso po sinda, di balusunta. Lalo na kung mga nakatukaw na sa pwesto. Saan ba na nagkurua? Pag nakatukaw na sa pwesto, gustong sabihon, iyan po tabi, inabasanaan. Ali man sa yan po tabi sa to. Kaya day ka mo nin obligasyon na, day ka mo po tabi nin obligasyon na sumunod sa inda. Bayaanin do sinda. Day ka mong obligasyon dyan. Kuaunin do sa kwarta. Pagkatapos na kuaunin do sa kwarta po tabi, di ayos na kamo. Bumuto kamo so gusto nindo. Iyan ang sinasabi ko sa indo. Ngani na mabago po ang trend kan sa tuya, makasupog. Makasupog po na nadadangog tabi niya to na pag kita po, pag tinaawan ng kitang kwarta, bubutuhan tara sa kandidato. Makanuson yan. Batang komedik, sige man ang fight kang komedik. Mataram ka mo kaya, nyata liabo mong kang kwarta. Nyata sisyan mapabo kang kwarta. Maski ako po tabi ngunyan, tinaawan akong listahan, lilista ko man sa pangaran ko. Pero dahil kumadyan sa inda. Tapos baala ako, kung sisyan nibubuto ko, baala ka mo, magdaw ka mo, kukwaong ko. Pag day-day, naabot ko ka. Iyo, kwarta baga. Pirak bagay noy. Ay man pwedeng day. Ba? Kwarta yan eh. Saka. Yung baga, kwarta abo ba? Kaya po tabi, sabi ko gani sendo po, pagkakataon ta naman niyan. Kuwasa na nindo po tabi, kuwasa na nindo. Ibong-ibong. Sabi ko gani sendo, dahil ka mo magpa-kulor. Ano style? Ano nga, kisay ka? Aputon mo tulos, kisay ka? O dyan man ako. Sa ibong, iyo naman. Kung sisay na ang pangalindo, tabi, kung sisay na ang pangalindo, dyan ka mo. Dahil ka mo magkontra. Tapag nagkontra ka mo, ikis ka mo dyan, dahil ka mo tao. Dahil ka man yan, sir. Natali matao ko sa imo, na ba ko kaman sa ko? Yan po yan, dahil, ako nindo, kung sisay ang kandidato kan leader, iyon na yan po. Patawan ka mo, bahala na ka mo sa buhay nindo, kung sisay ni boto nindo. Diba? Sige. DWGO Live Report. Si kabahaging Ma Rodriguez, utos ni Pipi Sara na patayin si PBBM, isang pambansang krimen at banta sa seguridad ng bansa ayon sa isang kongresista. Si Ma Rodriguez, may report. Mar, good morning, Kamin. Iginigit ni House Deputy Majority Leader at Iloilo Congressman Lawrence Defensor, isa sa mga impeachment prosecutor, ang bigat ng pahayag ni Vice President Inday Sara Duterte na mayroon itong kinausap upang patayin si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr., First Lady Liza Araneta Marcos at Speaker Martin Romualdez. Sinabi ni Defensor na ito ay isang mabigat na krimen na naglalagay ng panganib sa pambansang seguridad. Ipinunto pa ni Defensor na ang Pangulo ng Pilipinas ay ang Commander-in-Chief ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas, ang pinakamataas na otoridad
sa militar ng bansa. Kaya't ang kaligtasan o ang kanyang kaligtasan at seguridad ay usaping pambansang interes o national interest. Ipinaliwanag pa ng kongresista na ang Vice Presidente bilang isang mataas na opisyal ng gobyerno ay may pananagutan din tuparin ang kanyang sinumpaang tungkulin na ipagtanggol at panatiliin ang konstitusyon. Mula dito sa Kongreso, ako si Ma Rodriguez. Dahil saan man panig na mundo, kabahagi mo ang Radyo Pilipino. Maraming salamat, Mar Rodriguez. DWGO Live Report. Bok-bok man si Kwan Adi. Isipon mo just imagine ang tao pong magadan. Dahil nagtataram. Pandua, paano ka man nga ni, ang argumento dyan, paano nga ni sumugo sa Vice Presidente, nang sinabi kang Vice Presidente, kung ako ngaya gadanon. Ikukot ko kung ako ngaya gadanon. May sinugo na akong tao na gadanon sa Presidente, sa Speaker, tapos sa First Lady. Gagadanon man. Tumubod pa daw sa imong, alam mo ako so sinugo kan Vice Presidente. Igadan ka na matubod pa ako sa imo.